Keima Hominlun Haokip. Tulai ichennau khovel ivetna hile, COVID-19 kiti coronavirus natna jeh hin igamsung u hi lunghem lungdonna hi aumin, mi tampi hi houin jong kikai thei pon, ahilou jongle kimanchah dan ho jong hiti hin nitin hinkho hin atongkha lheh jengin, ahin tuni phatna hiche social media mangcha a keiman Pathen thu chomcha kahin sei ding ahin, ajeh chun hiche Pathen thu a kihoulimna diuva hin Pakai lunglam ti hi tujan phatna hin ana vekhom u hitin. Ephesi bung 5 chang 15 apat chang 20 chan gei chu hin simin kate. Hijeh chun iti nachon um chingthei jun kihong phauvin, mi lungthim bei ho banga chon louvin, miching ho bangin chon un. Tulai nikho hi aphat lou jeh hin phat kijen petcha hi kichoh un. Hiche jeh chun lungthim beijin um hih un. Pakai lunglam ipi ahi heuvin. Chule lengpi twijin kham hih un, hiche a chun setna aume. Ahin, lhagaovin dimset jouvin. Tumging toh thon, tholan, houlan, chule lhagao lan kihoulim un. Nalunggil un Pakai dingin kidoh delin, long delin, la sauvin, imatih chanin imalam jouse a dingin, i Pakaiyu Jesu Christa minin Pa Pathen thangvah jingin um un. Hichea isei nom pen u chu ipi ham tile, tulai nikho aphat talou jeh hin phat kijen petcha hi kichoh un, ti hi ahin. Abana asei chu ipi ham tile, chang 17na asei chu, hiche jeh chun lungthim beijin um hih un, Pakai lunglam ipi ahi heuvin atin. Tuni phatna hin veleu hen, Pakai lunglam iti tenga le itobang ham ti hi iga ngaito khom diuvin kahin koi nomin. Hijeh chun Pakai lunglam iti tenga hile, Pakai lunglam chu ama jabol ding, ama gin ding, ama thu a nun ding, ama toh nitin hinkho a kiloikhom jing ding, ti pa hi Pakai lunglam ahin. Hijeh chun hiche Bible changin eiseipeh u chu, kihong phauvin, lungthim bei ho bangin chon hih un ati ahin. Hijeh chun mi lungthim bei iti tenga le khonung ding kihet lou, ilam khat le Pakai thu sei ngailou, insunga anu apa sei jong ngailou, ilam khat le aman agel a hiche chepi nge ati a chepi jou lou ho, ilam khat jong ahile, hitobang tulai tah hi dehdeh a, government in hiche coronavirus a kona kiven ding dan tia thupeh anei ho jui jou lou ho hi ivet tenga hile lungthim bei tina ahin. Ipi dinga lungthim bei kiti ham tia le, malam hinkho ding agel doh thei lou jeh a chu, itahsa chung le ilhagao hinkho chunga hi ipi hung chu ding ham ti hi agel doh thei lou jeh a chu lungthim bei ahi ti hi Bible a asei nompi pen ahin. Hijeh a chu, ahinla hichea sei nom pen chu ipi ham tile, nangho vang miching ho bangin chon un ati ahin. Miching iti tenga le itobang ho chu miching ham iti ahile, ama ding kihetna, chule Pakai lunglam ipi ahi hejinga, Pakai chonset kidah kidah a Pakai ja dinga hinkho thengmang ho chu miching akitin. Hijeh a chu miching iti tenga hile, eihon ivet tenga hile sum le pai tamtah tah nei a, ilam khat le lasa them a, ilam khat le thilbol thei talent nei jat chom chom ho hi miching dalin igel un. Ahinla miching, Bible in miching ati ho hi Pakai ging ho, Pakai lunglam a chon ho hi Pakaiyin miching ahi atin. Hijeh a chu tuni phatna hin hichea hin ilah nom chu ipi ham tile, tulai tah hi ilunggim uvin, ilung u adongin, mi konkhat jong akicha in, mi konkhat jong atija in, hiche natna jeh hin. Ahinla Pakai lunglam a um ho vang chu Pakaiyin ataona asan ding ahi ti chu ahin. Hijeh a chu taona kiti hi iman tenga hile, taona hi kimoh sansan jong ahi deh pon. Hiche Albert W. Max in asei, The Prayer of Righteous kiti lekhabu jihpan aseina ahin, ipi asei ham tile, Pakai Pathen in mi jouse taona hi asang deh poi, ahin ama lunglam a, ama lungdei a chon ho taona bou asang e ti ahin. Hijeh a chu tuni a hin taona imang soh kei uve, ikichat jeh, itijat jeh uvin. Ahinla hiche taona kimang pa hi eima phatchomna dinga iman kha le vang chun, hiti chu dih thei ponte ti chu, itahlang nom uvin. Ahinla, Pakai lunglam a ina tao kha a, Pakai lunglam a hinkho ina man kha ahile vang chun, tuni nikho a hiche coronavirus keu hilou a jong, natna kidang dang tah tah a jong Pathen in eihuhdoh thei u ahin. Ahinla, hiche a seinom pen chu ipi ham tile, hiche natna jeng seh jeh a jong mihem athi jong hideh pon, hiche natna jeng seh a jong mihem hi adammo jeng thei jong hideh pon. Ahinla, mihem khat chu hinkho khat inei ta ahile chun, damsunga hi natna jat chom chom in apha in, abang cancer natna thiloi, abang oilhai a thiloi, abang khosih a thiloi, abang lam chom chom a thi hi tamtah um in. Ahinla, hiche van isei nom pen chu ipi ham tile, hiche natna jeh a hi Pakai neite dingin vang kichatna le tijatna ding ahipoi ti jong chu itahlang nom u ahin. Hijeh a chu Pakai lunglam a itaodoh a, Pakai lunglam a hinkho imandoh teng ahile, tahsa a jong damna kinei intin, lhagao a jong ihinkho hi, ilungthim te ho hi kipah jing a, lhagao a jong tonsotna hin kimlou inei uva, hiche keu hilou a jong tonsotna kipaman jong isan diu ahi ti pa chu Pakai lunglam hol ho dinga hiche chu taona lampi le hitobang a ihinkho te ho ache dih theina dinga chu hitobang chu kahin sei kit hin tin. Chule, abana chu ipi ti ham tile, Pakai lunglam iti teng ahile, tuni a hi iti ichon um, ichon dan te ho hi ivet teng ahile hin, chondan hi lam chom chom in chondan akinei jin mihem khat hina ahin, eima lungngaichatna lam a jong kiche in, ilam khat jongle iloi ipai sei a jong akinung ji in, ilam khat le insung mite sei a jong akinung ji in. Ahinla hiche va igel diu chu ipi ham tile, chondan, ilam khat le nun le khan ti ho hi, character ti ho hi atam mama jeng in, hijeh a chu hiche ihinkho uva hitobang chondan ho hi Pakai lam toh kitoh a, Pakai lungdei toh kitoh a hi ichon kha diu hi kahin sei nom in, thusim khat aum in, hiche thusim a chun ipi sei ham tile, masang lai eiho inam sung uva ilam khat le eihon, eimiten iman jing u hitobang paocham toh ana kisei jing. Hiche chu ipi ham tile, masang lai jeh hin mipa khat, sakap them tah khat hi aum in, hiche amapa chun saipi, humpi ho hi akap ji in, akap ji in sakap them in khosunga, lhangsunga chun ana kithang lheh jeng in, ahinla nikhat hi amapa chun a insahpa ham loinu chu ana gemkha tan ahile, koiman ama saikap sei talouvin, hiche ami ji gep joh chu ana sei jin ahile, hitichun aman jong akigel gel in le nikhat hi, konla kasaipi kap le aseipon, kami ji gep jan khat kah a kami ji gep bou asei uve ti hi, hitobang khat hi thusim a hin aum in. Hiche a iladoh nom chu ipi ham tile, hiche thusim a kona iladoh nom chu ipi ham tile, chondan kiti, nun le khan kiti hi nikhat jeng seh a, kum khat jeng seh a ahipon, hiche hi hinkho lhungkei a dinga ahin. Hijeh a chu hitobang ho hi nikhat jeng seh a ichonchan ahoi jeh a jong chu chonpha a jong kisim jong kihi deh pon. Ahinla ihinkho uva hi hitobang character kiti hi, character pha kiti hi develop bol jing ding angai ti chu kahin deisah jal a kahin sei ahin. Chuchu ipi vetsah ham tile, tahsa lama jong hitobang a, hitobang amapa hinkho, thusim isei pau hinkho chu vetna hile, amapa chun asaikap ho, athepna ho chu mipin sei talou hela, ahinla nikhat jeng seh a mi aji gep chu hichepa chu ahin. Ahin, ihinkho uva hi chihthei ngai e, iti nachon um chingthei un tipa chu ahin. Hijeh a chu nikhat jeng seh a, kum khat jeng seh, lha khat jeng seh, hapta khat jeng seh a hi, i character pa hi apha jong hideh pon. Ahin, hichepa hi nitin hinkho a Pakai toh kigop ma, Pakai lungdei lama chu hinkho mana le, hitobang chondan nundan, ihinkho a chondan nundan ho chu hung hoi jeng thei ahin. Hijeh a chu ihinkho lhungkei a Pakai lunglam a chu hinkho kimangdoh thei ahi tipa jong chu itahlang nom u ahin. Chule, abana isei nom u chu ipi ham tile, tulai hin adeh deh in hiche government in lockdown kiti hi ahin chepi in, mi jong ipotdoh thei pouvin, mi jong akivahdoh thei pon. Jalhang a, kailhang dunga thil choh ho ipi ho jong chele vale jong kisuh thei pon. Ahinla mi tamtah hi ama lungngaichatna a jong hin hinkho amang e ti jong hi akimu in, akihe in. Hijeh a chu ahinla hiche sunga hi ipi bol diu ham iti a le, hiche sunga hi tumging toh thola hola a ilunggil uva kitoh dila, lung dila, i insung mite toh taokhomna joh iman uva, Pakai thangvahna joh inei khom diu ti jong hi deisah um in. Hichun nitin na hi Hiche sungkah lah hi hen lang, hi hih jongle, ihinkho uva hi, Christian khat ihiuva, ihinkho uva hi, nitin hinkho a galsat jing ihiuvin. Hiche galsat jing ihinauva hi, Pakai vahchoi pum le, Pakai angsunga, lhagao a dim jinga, lhagao a tao jinga, ama ngailutna a hinkho iman jing ding pa hi, hiche pa hi ideisah u ahi jeh chun, hichun, tuni phatna, hitobang, Pathen in, ama lunglam a hinkho mang ho hi, Pathen in angailu in, ataona jong asanpeh e ti chu isuhmil lou diuva kahin sei ahin. Hichun, kasopi deitah te ho, hitobang, phat hi, phat akijan e, phat hi iti iman um, phat hoitah inei uve tua hi Christian tahsan chate dingin, mo kichatna, mo tijatna hinkho man ding hipoi. Ahinla, Pakai angsunga, ama ging puma, ama toh nitin hinkho a, ama lunglhaina a hinkho iman a, ama lungdei banga ichondoh pa chu, hiche pa chu athupi in, hichun natna sat jeh a, hilam khat le, thil lap chom chom jeh a, lunggim lungdon behseh jong hipon, ahinla, nikho ho aphat talou jeh ahi, iti hiche nikho ho sunga hi, iti hinkho man ding ham, iti Pathen toh kigop ding ham ti pa ha gel kho utin, nitin hinkho a taona mang utin, nitin hinkho a Bible sim utin, Bible sim hi asim jeng seh hilouvin, he kigo utin, ihet pau chu juidoh go utin, ijuidoh pau chu toh gasona mang leu hen. Hiche pa hin ihinkho, ilhagao hinkho, ilungthim jong kipasah intin, itahsa jong damna ipeuvin tin, Pathen in ihinkho uva blessing lentah ipeh diu ahi ti chu tujan phatna kiti khom nau hintin, Pathen in athu phatthei boh peh tauhen. Ikipah.